E mentre zitto zitto chiure 'a porta, currenno 'ncopp' 'o lietto piglia storta e Laura che me dice fatte sotto. Vieni qua, mi raccomando, vicini a. Non ti preoccupare, mo vengo subito, dopo. Va. Mi raccomando, sta solo guaglione come. Amore, io da pensiero sicuro, sto in chicca. Ma dai un attimo. Pure a voi, pure a voi. Andiamo bene, non sta solo chi la piega, sa che portelli non fa. Ma tu devi bruciare questo palazzo. Uè, amo pure il pallone! Ma per bella! Ma tu non mi supporti proprio, ma chiama mamma, ehi! Questo stufa ma che mia mamma! Carme! Ne Carme! Sì, ma che te cazzo? Che succede? Lo chiamasti che metti tu palo noi? Mi dai da vera te pure in te pia! Ce l'hai questo figlio Roby? Ma che t'ha fatto sto figlio Roby? Ma chi ce l'ha con questo figlio? Tu stai troppo scostumato, con questo pallone, ma perché non fai da me? Scemo sono a chi sti scemo? Stai dicendo che non andiamo a ammazzare? A se no stai andando a questa che fai scemo che fa fai nova no! Quando è bella, esci che mi fai nove no! Bello sei tu sì! E vieni, che hai detto di tutto quanto, una ultima che ti piccini, ha fatto una sparata, signore! Sta a 10, guardate un po' qui a già che fai stamattina. Signore e signori, buongiorno! E chi è chi? Si può, si può? Sono Pulcinello vostro. E sono Pulcinello, ci mancava stamattina e stiamo a posto, ne manca Ma chi ti fa una canzoncella? Ma sai cosa sono? E vai Pulcinello, basta che te ne vai. Stasera che serata e canzone, mettiamo sempre miezze mandolina, perché cantiamo sotto a un balcone, fronne limone. I piani sono contenti, contenti di tutto quanto, che scende sotto la maschera, questa felicità, yamma ballam, gente c'è, ha ballato con me, tarante, taranti, tarante. Mamma mia, tutto qualcosa di soldi, che si sta bene già un suo palazzo. Butta, diavolo, buttate qualcosa di soldi, non buttate i pezzi però, che sei? Ah, finalmente solo. Mo, accendiamo una bella vaglione. Pronto Laura? Senti, sono solo. Ti va di venire? Certo amore, sto arrivando. Ma che bella notizia che stasera mamma e papà escono e sto sola. Mo ne approfitta e chiama una guaglione e chiude la porta e sta col contatore. Mentre che Laura sta salendo le scale, s'affaccia dal balcone zio Pasquale e dice zitto zitto porta male. E Laura dice ma che sta animale. E no, non l'era vero, non l'era sape, ma inguaiata a me. E mentre zitto zitto chiude la porta, correndo 'ncopp' 'o lietto piglia storta e Laura che mi dice fatta sotto, fammi vedere sta bestia quanto è forte. E mentre il cuore sbatte forte in pietto, cara nuova sa coppa l'armadietto, sa già signore sotto a bussa porta e Laura si nasconde sotto lietto. O si Pasquale a signore sotto, a me vanno distruggere stanotte, ma pigliano di botta, faccio fuori a tutte e tre. Fai bene amore. E si è sciolto tutto condominio e sta luccando cane natalino. Ok, non mi pensare. Se mi si fuori a porto zio Pasquale, stasera a me non mi fa niente buono. Si sta facendo proprio un casino e Laura che mi sta a fare l'occhiolino e si sta scatenando zio Pasquale, appiccia sto da luce in mezzo alle scale. E mo io se avessi a fare l'amore con te, tu a sta gente a sparare. E mentre zitto zitto chiude la porta, correndo 'ncopp' 'o lietto piglia storta. sotto. Oh, mamma E mia, che Laura dolore. che mi dice fatte sotto, fammi vedere sta bestia quanto è forte. E mentre il cuore sbatte forte in pietto, cara nuova sa coppa l'armadietto, sa già signore sotto a bussa porta, e Laura si nasconde sotto letto. O si Pasquale a signore sotto, a me vanno distruggere stanotte, ma pigliano di botta, faccio fuori a tutte e tre. Basta, mi sfastriat. Mentre zitto zitto chiude la porta, correndo in coppolietta piglia storto, e Laura che mi dice fatta sotto, fammi vedere sta bestia quanto è forte. E mentre il cuore sbatte forte in pietto, cara nuova sa coppa l'armadietto, sa già signore sotto a bussa porta, e Laura si nasconde sotto letto. O si Pasquale a signore sotto, a me vanno distruggere stanotte, ma pigliano di botta, faccio fuori a tutte e tre.